Ad dduɣ ɣer Mass Remḍan At Menṣur neɣ Remḍan Waḥas, anwa deg-sen? Amezwaru neɣ wis? Akken yehwa. Nniɣ-d, Dda Remḍan i iɣaben ɣef tmurt i teɣzi n 18 iseggasen, wid ur nessin ara beɛda Remḍan At Menṣur, d netta i d-itraduin, d netta i d-yerran, yeɛni, Leqran, voilà, ar tutlayt n tmaziɣt akka, d netta, yeɛni, yura isefra n zik, tiɣri, yeɛni, ahat, ma seqsaɣ-k-id i sin kan wawalen, ansi i d-tusa, yeɛni, tikti-agi, ad terreḍ Leqran ɣer tmaziɣt? Iwak, terriḍ Leqran ɣer tmaziɣt, mbeɛd truḥeḍ 18 iseggasen ad d-tbaɛdeḍ. La, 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 la. Ɣabeɣ asmi t-fukeɣ, nekkini sseɣrayeɣ di tesdawit n Lezzayer. Armi fukeɣ leqraya, wwḍeɣ-d la retraite. Imiren kan i ruḥeɣ ɣer Fransa, u dinna ufiɣ amkan dinna, xedmeɣ dinna. Xaṭer dagi, mi tewweḍ 60 sna, dayen, dinna tzemreḍ ad txedmeḍ sennig 60 sna. Qqimeɣ dinna, meɛna mi qqimeɣ dinna, ul-iw yezga yettergigi ɣef tmaziɣt. Yella yiwen n lemtel n Tferka, yeqqar, ma ur teẓriḍ ara sanida tettedduḍ, ḥader ad tettuḍ ansi d-tekkiḍ. Si tu ne sais pas où tu vas, n'oublie jamais d'où tu viens. Ihi d keččini ur bɣiɣ ara ad ttuɣ ansi d-kkiɣ. Akken ur tettuɣ ara ansi d-kkiɣ, tamezwarut di twacult-iw, aṭas imedyazen i yellan. Yemma d tamedyazt tameqqrant. Dɣa d nettat i yi-yefkan mihwak, dɣa uɣaleɣ ula d nekk d amedyaz. Uriɣ snat tektabin n tmedyazt deg yiman-iw, ula ɣid mmeslay fell-asent, mačči d tigi i yesɛan azal ameqqran f wayen yeɛnan tameslayt-nneɣ. Meɛna Leqran s tmaziɣt, acimi i uriɣ Leqran, acimi d-rriɣ Leqran ar tmaziɣt? Axaṭer walaɣ Iqbayliyen ur nessin ara taɛrabt, i wakken ad ẓren acu yellan di Leqran, ttmuqulen Leqran s tefransist. U di Leqran s tefransist, aṭas i ixuṣṣen, aṭas n lɣelṭat i yellan. D yiwen ufransi yessnen mliḥ taɛrabt, yiwwas, Bucaille, ma tessnemt, i d-yennan yiwwas, yenna ḥader, ɣur-k ad tettebɛeḍ tiktabin-agi n tefransist, deg-s lɣelṭat. Dɣa, ḥerṣeɣ iman-iw i wakken ad d-rreɣ Leqran ar tmaziɣt, abeɛda sɛeddaɣ aseggas di Sɛudiya. Lliɣ di Sɛudiya, di Ǧedda. Di Ǧedda, dɣa imir mi hwak ḥefḍeɣ mliḥ, ḥefḍeɣ mliḥ Leqran akken iwata. Rriɣ-t-id ar tmaziɣt, u teẓram, mi hwak, xas efk-iyi-d ad t-id-sneɛteɣ. Uriɣ-t s isekkilen ilatiniyen, u s isekkilen-nneɣ inaṣliyen. Isekkilen-nneɣ inaṣliyen, fkiɣ-asen azal ameqqran. Isekkilen inaṣliyen, acḥal cebḥen, ifen meyya iberdan isekkilen ilatiniyen, ma ten-tmuqleḍ akka, yeɛni, fi mezyin. Mačči kan ayagi, rniɣ-as CD, axaṭer ɣriɣ-d Leqran s CD, itbeɛ-it-id, idda-d yid-s yiwen n CD, bnadem ur nessin ara ad iɣer tamaziɣt, ad isemḥes i CD. U bnadem yebɣan ad iḥfeḍ tamaziɣt, ad isemḥes i CD, u ad itbeɛ dagi. U bnadem yebɣan ad iḥfeḍ isekkilen-nneɣ inaṣliyen, ad isemḥes i wagi, u ad itbeɛ dagi. Acḥal tekkiḍ di leqdic-agi, yeɛni acḥal teqqimeḍ akken? 10 snin. 10 snin, tqedceḍ, ishel, iwɛer. Xaṭer ishel aṭas, iwɛer aṭas. Iwɛer aṭas. Tasuqilt tewɛer. Qbel ad d-uɣaleɣ, acu tenniḍ a Ccix Ɛli di leqdic-agi? Acu tenniḍ di leqdic-agi n Mass Remḍan At Menṣur? Ur yessin ara, ahat ur tessineḍ ara. Ur teẓri ara. Yeɛni, ur t-ẓriɣ ara, ur t-ẓriɣ ara. Mi akka ara d-yettmeslay fell-as, d lḥaǧa lɛali i d-yernan, rnut ara. Ad ak-d-ɣreɣ Lfatiḥa s tmaziɣt. Ur ssineɣ ara acu ara k-d-iniɣ. Xaṭer, il y a une, normalement, yettwaxdem uqbel. Llan wid ixedmen la traduction. Win i t-ixedmen dɣa yella yid-neɣ di Wadi Lezzayer daɣen, yestarjem akka ɣer tmaziɣt. Akken. Umeɛna, ulama ad cekkreɣ Remḍan zdat-s, ur yesɛi ara ayen iweznen, awal iwulmen, am agi, am ṭṭerjama-agi. Dda Remḍan wala nata ammud isefra, ɣra nata yiwen recueil isefra n zik, par exemple, et tu sens la maîtrise de la langue. Ça vaut le coup. Cekran i Rebbi Mass imaḍalen, aḥnin ittsemmiḥen, agellid n wass ixeṭṭiyen. D kečč ay neɛbed, d kečč ay netter d amɛiwen, awi-yaɣ abrid iweqmen, abrid n wid i k-ixen, ur n wid i k-iserfayen, neɣ wid i netlafen. Tanemmirt, ak yaf Rebbi. Ad nesmekti diɣen tama uterǧem, yeɛni la traduction n Leqran ar tmaziɣt, tura diɣen tesɛiḍ amawal diɣen n yinzan n teqbaylit, wagi d-tettwalim gar ifassen-iw, agani diɣen d wigi d isefra-inu, d isefra i yura Remḍan At Menṣur, dɣa ma d awal ɣef tsuqilt, ad nesmekti d akken asqamu